Mä hoin teit mega koraks kiinni ennen kuin mä saan teit lastaa sitä vlogia vaattamaan. Aga mä taisin teille yöltä, että meidän oppilasfirma on ammattikut launchint. Meillä on nyt Instagram-lehti, niin te saatte mennä jälkemään. Sieltä saatte lisäinfot meidän tuotte kohta, mitä me teemme ja miksi me teemme. Meidän esimerkiksi oli, että nuoret saaksit kaas rääkkiä keskonan teemalla ostas mitäkin niin lihtsalt, naku on vesi glaspudelis. Lisäksi sellällä, että se on alternatiiv plastikpudelille, että se pudel on mega armas ja marjalast kasuta rentama iga jumala päev. Saatte teka kaas rääkkiä selles kuusi tullun lõpuks siis annetatakse. Ma olen viimased paar tundi siin monteerinud, sellepärast, et ma väga üritan graafikus olla enda uploadidega ja veidikene nii-öelda ette teha, sellepärast ma alustangi juba selle nädala teist vlogi, mis reeglina ma teeks nagu ühe mashupi. Korrus oli selle veits, annoying, see on hea nurk. Täna läheb Laura ühele mini-operatsioonile, protseduurile ja tal midagi tehakse keelega. Ma ei saa aru, kas see oli breketite pärast või mingi asja pärast. Tal vist lõigatakse keelekida või midagi sellest ära, sust tšüke ja rõve. Tal tehakse sellist kohalik tuimestus ja sellist võib veidi vastik olla, ma kujutan ette või nagu ikkagi stirmus. Siis ta küsis, kas ma saaksin kaasa tulla. Nüüd ma mõtlengi, et ma olen siin juba mõnda aega monteerinud. Ma mõtlesin, et nagu ilm on ilus, et ma raiskan seda arvutis istudes. Ma võiksin hoopis midagi teha, mida ma võiks teile vlogida. Ja tegelikult ma tean väga hästi, mida ma peaks tegema. Ma peaksin minema lund lükkama, sest nagu õues on paks lume vaip konkreetselt. Ma arvast näitan teile, vaadake seda. Nii paks lume kiht. Nagu seda on ikkagi suhteliselt, okei, see pole nii hull, aga siin pool. Nagu seda on suhteliselt arvestatavalt. Ja ma ei ole veel siin kodus kordagi lund ajanud või noh, mitte üheski kodus tegelikult. Nii et ma arvan, et oleks aeg. Ma olen täitsa ausalt täielik fashion icon ja ei ole kunagi parem välja näinud kui praegu lund lükkama minnes. Lihtsalt mõtlesin, et teen mini OOTD teile, kui glamuurne ma välja näen. Tundub, et ma polnud ainuke, kellel oli lumerookimise plaan ja minuga on joininud Carlos ning Oskar Rannaväli. Oh my god, talle reaalselt on ju kõhulise lumi. Kuidas teilt... Oh my god, kui nunnu! Kuidas see toimib? Täitsa või enam jääks, siis tõstad otsa üles ja viitsin ära. Carlos! Sa lõpult siin ei jääks rükkata tõstada. Oskar, ära sega Carlost filmi võtetel. Oh my god! Viska Oskar talle. Oota, ära minule peale viska Oskar. Seda film ei tööte! Come on! Sa ju suudad paremini küll, ma tean! Kõiks ei suutnud ma väga kaua väga heaks lumeassistendiks olla, sellepärast, et mul on lühiksid dressipüksid, mu sokid vajust alla, mul lihtsalt polnud sobiliku nagu jalanõu paari selleks. Ja ma ajasime nagu mingi enamus osa ära, aga rohkem ma lihtsalt ei viitsinud, sellepärast, et jalad on märjad. Oskar, tule näita, sa olid nii tubli! Oi, kas sul juhtus midagi või? Tule siia. Oskar on haavatud lumelükkaja. Sa ajasid meist kõige rohkem. Sa isegi vaatsid, et teised korralikult ajaksid. Mida film ei tööte? Nii et väga tubli. Tubli töö sinu poolt. See mida anda, et see op kestab ainult mingi 10-15 minta, nii et me isegi ei pea midagi tegema. Tulime, teeme ära ja vaatame, kuidas Laura peale seda olla on. Ma nii loodan, et ta on naljakas ja nagu ei saa rääkida ja whatever on. Ja võibolla see on minust nõme loota ja lubab ennast filmida. Ma kardan, et see pole võimalik. Loota ju võib. Ma võtsin ära juba. Ma läheme sinu ooteruumis, Laura. Suhteliselt hirmus on. Kas ma peaksin see üles jääma kolmusesse kusma? Aga isi ei alla, mida ma teen siis. Ootan siin. Üksinda. Laura naerab mõle, sest ta ütles, et ma olen nii halba avalikus vlogimises. Ja ta ei eksi väga palju. Ka
ümmärrän täpselt 1%, kun tämä on paljon ruttu rääkimään, ennen kuin se tyhjäksi saab, sest tõuas on nii külmä, se ei pea vastu. Aga Laura operatsioon läks hästi. Nüüd tal on veits tuim olla, aga valu on veits kikingin. Veits kahetsen, et öösel ta tolmenni varastasin, aga pole hullu. Ja kogu see aeg, kui ma Laura tootsin, ma kuulasin Dolan Twinsi The Wood podcasti, mis on esimene episood oli 10-10, väga soovitan. Emmal tuli ka uus osa, hakkan seda ka kohe kuulama. Olen täiega podcastide lainel. Varas ja kuuleme hetkel Rokalmaare parklas. Ootame mu lõunasööki, mida Laura süüa ei saa. Ja nüüd üritame neid õmblusi mu näidata, aga mul läheb südapaks, et rääksid sellest terve teie, see on vastik. That's the update. Kell on nüüd rastnik õhtul 6 juba ja meil on mini snack hour going on. Ma kirjutasin oma uurimistööd, mingisugune 1000 sõna, mis oli väga hea ja nüüd ma teen väikse pausi. Ma söön õuna maapehlivõiga. Kui te ole kunagi seda proovin, siis te elate täielikult kivi alma vannun, sellepärast, et see on nagu kõige pommim snack üldse. Nagu reaalselt õuna ja maapähklivõi tekstuurid koos on nagu kõige ideaalsem kombo, mida sama elus proovinud oled. Ja kui see ei ole proovinud, siis ma nagu tõsiselt soovitan elusurma küsimus at the moment. Nagu see on minu mini õhtune update. Meil on jälle kõik kodust kadunud. Kõik on lihtsalt järsku kuskile läinud. Ma olen üksi kodus ja vaatan YouTube videot, et veits puhkus saada uurimiste kirjutamisest. Ja tegelikult mõtlen, et ega ma täna väga rohkem ei viitsiga. Tere hommikust, ladies and gentlemen, on järgmine hommik, kell on juba 12:30 ja reaalselt terve hommiku kulutasin koristamisele. Ma koristasin algorusel köögi ära, ülevalkorusel vetsu ära, albanin tolmu imejalt tööle, võtsin tolmu igalt poolt, ma olen nii uhkend üle. Ning ma just filmisin selle vlogile kõige alguse õpilasfirma mini reklaamklippi, mul on kahju, et ma pean seda niimoodi filmima. Ja me tegelikult väga tahaksime teha mingit paremat reklaamklippi hiljem ka. Aga praegu üks meie õpilasfirma liikmetest Jennifer on reisil, nii et see ei ole kahjuks võimalik. Täna on reede ja me täna tegelikult launchime seal Instagrami, postitame esimesed pildid sinna, nii et ma tegelikult peaksingi praegu Paulale helistama, et me saaksime mingid tekstid ja asjad paika panna. Ja siis hiljem tuleb Jan külla meile täna, sest me arutame mingeid podcasti asju vist. Mul on niisama vaja uurimistööd kirjutada, ehk ta niisama pakub seltsi mulle. Ja siis õhtul ma tahaks tegelikult küpsiseid teha. Aga lähme vaatame, mida Carlos algorrusel teeb. Ja ma näitan teile, kui ilusaks ma alumise korruse tegin. Tavaliselt need toolid on meil siin kõik jopesi täis, selle tegin puhtaks. Klaveri pealt korissin ära, võtsin tolmu ära, siit kõik asjad puhtaks on ju. Võtsin nagu kogu selle pinna, tegin puhtaks. Okei, jah, siin on prügikott, aga selle ma viin varsti välja. Ja jah, siin kuivavad nõud, aga need ma panen varsti ära. Siit kõik võtsin asjad ära, tegin puhtaks. Jah, see elude osa ei ole hetkel kõige parem, sellepärast, et ma ei ole neid tekke veel sättinud, aga ma tegin puhtaks kõik pinna. Lihtsalt mul on vaja tekid nende diivanite peal ilusaks panna. Ma ei lasknud Carlos tõuga, et ma tahaks teada, kus ta on, sest teda hetkel kuskil ei ole. Kui te vaatate õue, meil on küll kardinad ees praegu, aga õues on still mega paks lumi maas. Ja jällegi peaksin tegelikult ideaalis minema lund lükkama, aga ma tean, et tänast on juhtust. Meil on liiga palju muid asju, mida teha. Nüüd küsimus on, et kus see Carlos ikkagi on? Põhimõtteliselt. Jan tuli mulle täna külla ja Laura jäi juhuslikult täna koju. Ja siis meil oli väike nagu minikohtu, meil olime mingi okei podcast. Juhuslikult? Ei, see siit pole kunagi kodus. Ja siis meil oli väike kohtumine, et okei podcast, et mida me võiksime nagu teha sellega. Mõtlesin mingi cover arti, et mis episoode teha. Ja siis ma sõna, et mul ei ole podcastil nime. Ja siis ma hakkasin, mõtlesime ülikaua täiesti lambist, et mitte midagi ei toiminud. Või noh, mul stil pole podcasti jaoks nime, aga me proovisime ühte uud tehnikat. Miks Laura üldse teki all on see, et kui te mäletate, siis eelmises vlogis ma oleks Lauraga peaaegu tülli läinud, sest ta pole nõus olema kaamera ees. Ja siis ma ütlesin, et kuna ta tegi ka seda tehnikat ka, siis ma ütlesin, et Laura, sa pead olema kaamera ees, aga et nagu siin tehnilist ei pea olema näha. Nii et ma tulin sellise lahenduse peale, aga Laura tead, et kui sa pärast avastad, et sulle see ei meeldi, siis ma ei lõika väljasta. See, kuidas Victoria tuli Kirsi Chili nime peale, oli nii, et neil oli Arturi kohtumine, Artur hakkas joonistama Kirsisid. Mul on nii pala.
Tartu hakkas Kirsse joonistama, siis ma olin mingi ootama. Äkki ma pean ka juhuslikult joonistama oma nime paperile. Siis mul tuli meelde, et oota, kus ma seda nägin? Oota, käy, mu korraks meenutan. Koolis keegi mingisugune loovinimene ütles, et viis, kuidas oma loovust arendada on nii, et sa võtad paperi, sa paned muusika ja siis sa teed nagu ülisegaselt mingid jooni siia peale. Ja siis üks hetk sa lõpetad ja vaatad, mida sa sealt paperisest leiad. Ma lähen ainult lindusid ja kalasid. Mina loen siit välja ühe piibu. Sorry, aga kas see on kaabu siin või? Laura ütles mulle, et see siin on nagu noot. Aga siis nootist tuleb nagu kaabu. See siin on nuga. Peab kommenteerima, et mitte vist eriti terav nuga. Mul on siuke tunne. Siin keskel on üks musitav lind ja kala koos. Siin paremal pool on üks pelikan. See on päkapiku müts. Siin on otsas tutti, siis siit tuleb lipp välja. Siin ääres on üks tüdruk kahe väikse jala ja pikkade patsidega. Siis siin all on dinosaurus, kelle pea on siin, küür on siin, saba on siin ja siin on kaks jalga. Ja siis siin ääres on kaelapadi. Aga see näeb natuke välja nagu see, mis need on küpsised, kus tuleb kiri välja. Fortune cookies. Viktoria luges välja Artur joonistutest podcasti nime. Nii et Viktoria, kui sa seda vaatad, kas sa palun võiksid mulle kirja saada, millise podcasti nime sa nendest kahest joonistusest välja loed? Sest me oleme struggling siin praegu. Tere hommikust kõigile, et ma räägin hästi vaikselt, sest kogu meie pere ärkab, no mitte kogu meie pere, aga nagu Laura, kes mu kõrval on. Ja ma olen suht kindel, et Oskar, kes oma toas on, nad ärkavad 9, sest kool algab hiljem. Aga täna on väga põnev päev, sellepärast, et ma lähen esinema sellisele konverentsile nagu Password ja kui võibolla keegi vaadates teab, mis see on. Enamus ma eeldan, et ei tea, see on põhimõtteliselt turunduskonverents ja see tegelikult kestab kaks päeva. Ma oleks väga tahanud eile minna. Kooli pärast ei saanud. Ütleme nii, et on väga tihe päev ja peale seda mul on ka arsti vastuvõtt. Sellepärast, et kui te olete mu eelmist vlogi vaadanud, siis ma rääksin, et mul oli kõrvapõletik ja mu sisetunne ütleb, et see on täiesti üle läinud, aga nad tahavad lihtsalt tšekata, et ega nagu mu kõrv enam põletikule ei kaldu odever, et ma saaksin 100% olla nagu okei, et mul on kõik hästi. Võtame kaamerad kaasa. Sellepärast, et mul on siukene väga pisikene ja nunnu kotikene, mis on Saarast. Siis see pluus, mille ma ossin üliammus, on isegi veits välja veninud. Ma tegelikult ei tea, miks ma selle panin. See oli ainuke nagu must pluus, mis on praegu oli üli halb outfit, on sest nagu ses mõttes, et näitamiseks. Siin mul on mu nahast pintsak, mis on ka Saarast. Ja mu püksid, mis on suht kindlalt ka Saarast. Ja nagu ma ütlesin, ma võtan pisikse kotikese. Ei hakka oma kaamerat vedama, teeme veids iPhone vlogingut. Ja tegelikult on mul suht kiire, ma peaksin minema alla sööma ja siis me peamegi juba minema. By the way, see konverents toimub Saku suurhallis. Mu isa käis seal eile ja seal esines Nublu ja siis pidas peaminister kõne. Nii et ma isegi ei saa enam aru, mis tüüpi konverentsi seal väga on. Tavaliselt ma nagu ei lähe väga närvisugest asjadega või nagu nad ei tekita mulle seda nervous feelingut. Aga kuna me õppisime just koolis mingi avaliku esinemist ja nagu võtsime mingi teooret läbi, siis mul on tunne, et ma teadvustasin nii palju rohkem asjade, mida ma mõtlema pean. Ja nüüd on natukene hirmus. Ma nüüd on pannud mingid küsimused ette, aga reeglina alati sugestel asjadel on see, et kuna aeg on ainult vist pool tundi, inimesi on kolm seal paneelis, siis reeglina nagu kas me ei jõua enamike küsimusteni või seal on nagu ningi naturaalselt läheb mingid suunapidi, nii et ma teen teile sisust kokkuvõtte hiljem. Ainu õige definitsioon minu meigist hetkel on kohutav. Putting it out there, keegi ei saa mulle siis seda öelda, sest ma ütlesin seda esimesena. Ma olen surm väsinud. Võibolla te saate aru, ma olen suht kindel, et te saate aru. Tahsin teha kiire post-conference update'i. Kuidas läks? Kuidas oli? Oskar mängib olnud soal klaverit. Ma mainin kohe ära. Ma ei tea, miks ta seda alati ikka läheks õhtul teeb. Mul pole raimugi. Aga konverents läks tegelikult väga hästi. Hästi põnev oli rääkida sel teemal. Ma ei oska öelda, miks mul seekord närvid rohkem krussis olid kui tavaliselt, aga see väsites mind nii meeletult ära, sest hommikul on söögiisu, kui ma ei söö hommikul korralikult terve päev on täiesti pekkis. Ma olen surm väsind
arsti juures käisime ära, nii et mu kõrv on õnneks nagu paranemisteel ja ikkagist kokkuvõttes mul on hea meel, et ma sinna konverentsile läksin, see oli jälle väga tore kogemus. Nüüd on kell 9 ja ma olen surmväsind ja Marjast olen mingi bitch boy. Konkreetselt lähen kohe magama. Ma jällegi unusin selle vlogi lõpetada. Eelmine kord ma autoriklippi ei teinud, see kord olen ma siin. Kõdegi huvitab, siis see paneel oli teemal sotsiaalmeedia mõjuisikute ja brändide vastutus mingi jälgijaskonna ees. Sellest rääkisime seal. Ma tuli meelde, ma kordagi ei maininud seda seal vlogis. Ja kõdegi huvitas, siis sellise teema. Ma veel ei saanud ühtegi klippi reaalselt sellest arutelust. Aga kui kellelgi on huvi, andke teada. Ma võin järgmistesse vlogidesse kuskile selle sisse mahutada. Võibolla ma ise tahaks ka panna, et see mälestus jääks. Aga ja selle kohta ma juba tegin kokkuvõttega, et see läks väga hästi. Nii et kui teile meeldis see vlog, kindlasti ärge unustage seda likeida. Ma olen just jätkamas ühte teist vlogi, mida te näete järgmine nädal. Nii et ma lõpetan selle ära, olge tublid ja näeme teiega juba järgmisel pühapäeval. Tšau!